أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم رسولنا محمد حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على رسولنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار وجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار وجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما وألحقني بالصالحين رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين بسم الله الرحمن الرحيم İmam Buhari'nin sahihini okumaya devam ediyoruz. Sahihin hacdan yahut umreden alıkonma, uzaklaştırılmaya dair bölümünü okuyoruz. Bab başlığı olarak en son Bâb-ı sünnetil muhrimi izâ mâte. İhramlı kimsenin öldüğü takdirde sünneti yapılması gerekenler, kurallar diye bab başlığı atmış İmam Buhari. İlk hadisimiz 1753. Haddesena Yakub ibn İbrahim, bize Yakup bin İbrahim anlattı. Haddesena Huşeymun, bize Huşeym anlattı. An Said ibn Cübeyr'in, o da Said bin Cübeyr'den. An İbni Abbas'in radıyallahu anhuma, o da İbni Abbas'tan. Allah kendisinden de babasından da razı olsun. Enne racülen, bir adamı anlatıyorlar ki kâne me'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteymiş. Fevakasathu nâkatuhu, devesi kendisini tekmelemiş. Ve huve muhrimun, kendisi ihramlıyken. Femâte, adam böylece ölmüş. فَقَالَ رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّ اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ Bunun üzerine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki اِغْسِلُوهُ بِمَاءٍ وَسِدْرٍ Onu suyla ve sidirle yıkayın. وَكَفِّنُوهُ Ve onu kefenleyin. فِي ثَوْبَيْهِ iki elbisesi içerisine. Muhtemel ki iki parça ihramını kastederek وَلَا تَمَسُّوهُ بِطِيبٍ Ona hiçbir biçimde koku dokundurmayın. وَلَا تُخَمِّرُوا رَأْسَهُ Onun başını örtmeyin. فَاِنَّهُ يُبَعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّيًا Çünkü o kıyamet günü telbiye ederken, telbiye ede dururken öylece Allah Azze ve Celle onu tekrardan diriltecek. Sanki yarım kalmış ibadetini tamamlayacak bir biçimde veya ibadeti üzere. Sanıyorum geçen hafta okuduğumuz hadiste evet bunun bir benzeriydi. İmam Buhari bu kez başta bir başlığıyla. Öncekinin bab başlığı Bâbul muhrimu yamutu bi Arafat'ta. Arafat'ta ölen ihramlı kimse şeklindeydi. Şimdi bir başka başlık seçip benzer bir hadisi yine verdi İmam Buhari. Bu kez ihramlı kimsenin sünneti öldüğü takdirde başlığıyla çok benzer bir hadisi tekrar bize sundu. Sıradaki bab başlığımız bir mülahaza yok ise Bâbul haccı ve'n-nuzuri ani'l-meyyiti وَالرَّجُلُ يَحُجُّ عَنِ الْمَرْأَةِ Hac babı genel olarak ve ölüm veya ölü adına nezir durumu, nezretmişse özellikle hac konusunda ve bir de وَالرَّجُلُ يَحُجُّ عَنِ الْمَرْأَةِ Kadın
yerine hacceden adamın durumu, bir kadın kimsenin haccını ona vekaleten yapan kimsenin durumu diye İmam Buhari üç ilişikte konuyu bir bapta vermiş. İlk hadisimiz 1754 nolu hadis. Haddethena Musa bin İsmail'e. Bize Musa bin İsmail anlattı. Haddethena Ebu Avane'te. Bize Ebu Avane anlattı. An Ebi Bişrin, o da Ebu Bişir'den. An Said ibn Cübeyr'in, o da Said bin Cübeyr'den. An İbni Abbas'in radıyallahu anhuma, o da İbni Abbas'tan. Allah kendisinden de babasından da razı olsun. Enne mra'aten, bir kadından söz ediyor, bir kadını anlatıyor. Min Cüheyne'te, Cüheyne'den bir kadın. Câet ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmiş. Fekalet, demiş ki bu kadın, inne ummi nezaret. Annem nezretti ki ente hucca, hac edecek. Hac etmek üzere annem nezirde bulundu. Felem tehucca, ancak hac etmedi. Hatta matet, ta ki öldü. Nezirini yerine getirmeden öldü benim annem. Hac etmek için halbuki nezirde bulunmuştu. Diyen bu kadın Allah'ın elçisine şunu soruyor. Efe huccu anha, onun yerine hac yapabilir miyim? Kale, Allah'ın Resulü dedi ki, naam hucci anha, evet, onun yerine hac yap. Araeyti lev kâne alâ ummuki deynun, düşün ki annenin borcu olsaydı, ekunti kâdiyeten, onu yerine getirir miydin? Yani öder miydin onun adına borcunu? Diye sormuş. Sonra da devamla demiş ki, اِقْدُلَّاهَ فَاللّٰهُ اَحَقُّ بِالْوَفَاءِ. Allah'ın borcunu ödeyin. Vefa etmek, borcunu yerine getirmek, ödemek bakımından Allah daha çok hak sahibidir kulları üzerinde. Böylece annesinin yerine hac edebileceğini o kadına veya o kıza söylüyor Allah'ın elçisi ve bu fıkıhta çok önemli bir temel. Bunu örnek gösteriyorlar. Her ne kadar çoğu fakih bunun bu hac bağlamıyla sınırlı, hacla sınırlı olduğunu söyleseler de bazı kimseler daha bir genişletebiliyorlar. Çünkü hadiste Allah'ın Resulü işte borcu olsaydı öder miydiniz deyince sanki bir daha bir genişlik imkanı açıyor. Başka bir hususta da eğer yapmaya azmettiği, yapmaya kendisinin karar verdiği, ancak bir sebeple yerine getiremediği, işte ölüm bunlardan bir tanesi, insan hayatının yolunu kesebiliyor. O zaman onun bu karar verdiği, azmettiği şeyi varisleri yerine getirebilir mi? Hele hele hac gibi şeye dayalı bir ibadet, ekonomik tarafı olan parasal bir ibadet ki varis de zaten para tevarüs ediyor ondan. Dolayısıyla borcu olsaydı nasıl borcunu öderdinizse ondan kalan miras üzerinden. Çünkü Cenab-ı Hak borcun ödenmesini söylüyor. مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوْصِيْنَ بِهَا اَوْ دَيْنٍ. Vasiyet de varisin üzerine aynen tevarüs eder. Deyin de, borç da aynı şekilde geçer. Bu da mali bir ibadete yeltenmiş. Fakat ölüm onun hayat yolunu kesmiş. Dolayısıyla da bu mali ibadeti onun yerine, varisi yerine getirebilir diyor Allah'ın elçisi. Kanımca bu şekliyle sınırlı olması anlaşılabilir. Ama mesela bir namaz için böyle düşünmek veya başka bir ibadet için böyle düşünmek sanıyorum el vermez. Bir de nezir kısım var tabii, yani o nedenli kararlı bir şekilde buna girişmiş, borçlanmış yani. Nezir kısmı var tabii. Bir sonraki hadisteyiz.
Babul Hacci, hac konusu yine. Ha, İmam Buhari deminki baba 3 başlık attı. Hac, evet, konu hacla alakalı. Ölünün nezri hadiste geçiyor. Bir de وَالرَّجُلُ يَحُجُّ عَنِ الْمَرْأَةِ, kadın yerine ya hac yapan adam dedi. Onu nereden çıkarıyor dersiniz? وَالرَّجُلُ, ve bir adam ki يَحُجُّ عَنِ الْمَرْأَةِ, kadın yerine hac ediyor. Halbuki hadisimizde Allah'ın Resulüne gelip annesini soran kişi bir kadın. Dolayısıyla yerine hac yapılacak kadın, o doğru. Ama yerine hac yapacak olan adam değil hadiste. Yerine hac yapacak olan da bir kadın. İmam Buhari muhtemelen ya dediğiniz gibi kadın yalnız başına yapamayacağı için den yola çıkıyor, yahut mümeyyit olan kadının yerine bir başka kadın yapabiliyorsa erkek de yapabilir diye muhakemede bulundu, başlığa öyle koydu. İmam Buhari'nin bu başlıklarıyla hadis arasındaki şey bilmece gibidir. Yani o kendi zekasını konuşturmuş, fıkhını oraya böyle şey bir şekilde yerleştirmiştir. Böyle hep böyledir yani. Her zaman oturur çözersiniz ne demek istedi. Önceki hadise gidersiniz, konuyu oradan oraya nasıl sürükleyip getirdi falan. Bilinçli yapıyor yani onu. Belki kızı olduğu gibi oğlu da sorabilir gibi. Yani bu bizim tahminimiz. Belki de çözemedik biz. Yani bazen de öyle oluyor. Çözdük, anladık sanıyoruz. Çözülmemiş de olabiliyoruz. Soran kız o ki açık. Ennem ra'aten min cuhaynete diyor. Ancak Hazreti Peygamber hadisin sonunda borç olsa bu borcu öder miydiniz? Öderdiniz. O zaman Allah'ın borcu ödenmeye daha el verir diye genel bir hükme bağlayınca muhtemel ki İmam Buhari o zaman bu borcu varis olan bir oğul mesela, yahut geriye kalan ki varis oluyor ve iyi bir varistir koca mesela, çocuk yoksa malın yarısını alır, kadının malının yarısını. Dolayısıyla o niye yapmasın? Muhtemelen ki oradan bu neticeyi önümüze çıkardı. Başka mülahaza yok ise sıradaki bab başlığımız Babul Hacci, yine hac konusu. Ammen la yastati'u thubuta alel rahilati, binek üzerinde sabit duramayan kişinin yerine hac etmek. Yani bineğin üstüne koyuyorsunuz, ya bu tarafa devriliyor ya öteki tarafa devriliyor. Evet, mecali yok, duramıyor bineğin üstünde. Bu hac ne kadar önemli ibadet ki, yani böyle düğünek üstünde durabiliyorsa bile götür demeye getiriyor. Yani. Aklıma İbn-i Hibban'ın cemaatle namazı işlediği bölümler geldi. İşte hasta kimse cemaate gider. Hangi hastalık düzeyinde bile cemaate gidilir? Ri işlerken bir hadis veriyor. Muhtemel ki belki İbn-i Hibban, bu İmam Buhari de olabilir. Allah'ın Resulü'nün koluna girmişler. Bir tarafta İbn Abbas, diğer tarafta Hazreti Ali. Namaza götürüyorlar. Biraz iyi olmuş da baygınlık geçirip duruyor sürekli. Ateşli bir hastalığa yakalanmış. Ancak kendine gelince iyileştim diye namaza götürün beni diyor. O götürdükleri sahneyi Hazreti Ayşe anlatırken koluna girdi, götürüyorlar. Ayak parmak uçları yeri süpürüyordu diyor. Yani basmıyor yere. Böyle iyileşmiş de cemaate gidiyor. Buradan bize demek istiyor ki bu kadar iyileştiğiniz zaman artık cemaate katılmanız gerekir. Hani kendinizdesiniz, şuurunuz yerinizde. Biri kolunuza girse götürebilir. Tamam. Yeterince iyisiniz cemaate gitmek için. Dehşet çarpılmıştım o söylediğinden. Burada da ona benzer bir şey var. Hacca gidecek, işte devenin üzerinde durabiliyorsa tamam, duramıyorsa o zaman mazur sayılır gibi. 1755. Haddethena Ebu Asım'ın, bize Ebu Asım anlattı. An İbni Cüreyc'in, o da İbni Cüreyc'den. An İbni Şihab'in, o da İbni Şihab'dan. An Süleyman İbni Yeser'in, o da Süleyman bin Yeser'den. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'tan. An İl Fadl İbni Abbas'in radıyallahu anhum,
O da Fadıl bin Abbas'tan, Allah hepsinden razı olsun dedi bu kez. Demine kadar Allah ikisinden razı olsun diyordu İbn Abbas dedikçe. Biz anlıyorduk ki babasını ve kendisini kastediyor. Biri Allah'ın elçisinin amcası sahabi, diğeri de onun oğlu Abbas ve babası. Burada ise İbn Abbas Fadıl bin Abbas'tan anlatıyor. Her ikisinin de adını andığı yerde Allah hepsinden razı olsun dedi. Dolayısıyla rivayetin içerisinde baba Abbas da, Abbas'ın bir oğlu Fadıl da, diğer oğlu da konunun içerisine, Abdullah bin Abbas da konunun içerisine girdi. Hepsinden razı olsun dedi bu kez. Ennemraaten, konumuz yine bir kadın dedi ve İmam Buhari tahvil yaptı. Sıradaki isnada geç diyor. Bir sonraki isnat da aynı yere gelecek demek istiyor. Hadisi vermedi. Sıradaki isnada geçiyoruz. İmam Buhari yine sözü aldı. Diyor ki haddethena Musa bin İsmail'e. Bize Musa bin İsmail anlattı. Haddethena Abdülaziz bin Ebi Seleme'te. Bize Abdülaziz bin Ebi Seleme anlattı. Haddethena bin Şihab'in. Bize İbn Şihab anlattı. An Süleyman ibn Yesar'in, o da Süleyman bin Yesar'dan. An İbn Abbas'in radıyallahu anhuma, o da İbn Abbas'tan. Allah kendisinden de babasından da razı olsun. Kale dedi ki, Câ'at imra'atun min Khatham. Bir kadın geldi Khatham'den. Belki bir yöre ismi yahut bir kabile ismi. Âme haccetil veda'i, veda haccı senesi, artık son dönemlerdeyiz, veda haccı senesi, Khatham'den bir kadın çıka geldi. Kâlet dedi ki, ya Resûlallâhi, ey Allah'ın Resûlü, inne ferîdatallâhi alâ ibâdihi fil haccî, Allah'ın hac konusundaki farizası, edreket ebi, babama eriştiğinde, yani babama hac farz olduğunda, şeyhan kebiran, yaşlı bir adamdı. La yastati'u en yestavi alel rahileti, deve üzerinde, binek üzerinde düzgün oturamıyor, sabitleyemiyor kendini. Fehel yakdi anhu en ehucce anhu, onun yerine hac etsem onun yerine geçer mi? Onun haccını yapar mı? Kale dedi ki naam. Evet. Burada da ilginçtir ki konuyu soru olarak Hazreti Resul'e getiren yine bir kadın. Deminki kadın annesiyle ilgili sorarken şimdiki kadın babasıyla ilgili soruyor. Ben de diyorum ki demek ki yaşlılarla, anneyle, babayla kız çocukları daha çok ilgileniyor. Yani burada bir erkek evlat yok. Yaşlı babasının haccını düşünen, soran yahut nezrettiği nezrini ne olacak onun nezri diye dert edip Allah'ın elçisine gelip sormuş olan iyi bir şey benim gibi kız çocuğu sahipleri için. Geçen bir yaşlı hocamız diyordu ki iki tane oğlu bir kızı var. Keşke diyor iki kızım bir oğlum olsaydı. Niye dedim böyle daha iyi diyor. Kızımın evine giriyorum rahat. Yiyorum içiyorum. Oğlanın evinde daha tedirginim diyor. İçişleri Bakanı dışarıdan ya. Allah'ın elçisi de sallallahu aleyhi ve sellem Fatıma'nın evine radıyallahu anha takılır. İkindi sonraları gider, dönüşte gaza sefer dönüşü uğrar. Bazen akşam vakitleri uğrar. Yataklarına bile girmiş. Diğer kızları da var. Yani Fatıma en küçüğü olduğu için adı. Onlarla da ilgisi var da. Bir de vefat ettiler yani. Son, biz hep Hazreti Peygamber'in son dönemlerini çok iyi biliyoruz. Yoğunlukla. Onlar önceden vefat ettiler. Bir tek yani Allah'ın elçisinin çocukları içinde ondan sonraya kalan bir tek Fatıma'dır. Hepsini kendisinden önce
gönderdi mi denir. Hepsi kendisinden önce vefat ettiler. Bir de o en küçüktü tabii. Damadın da etkisi var veya zaten en küçüktü, özellikle öyle bir damada verdi yani. Damat, diğer damatlar da geri kalır değil. Hazreti Osman radıyallahu anh. Evet. Bir mülahaza yok ise sıradaki hadisimize, hatta sıradaki bab başlığına geçelim. Cevabını okumadık mı? Okuduk. Naam. Evet. Yani sen onun yerine hac edebilirsin demiş. Nasıl? Anayla babanın yerini bilebilir miyim? Yani işte yaşlı oğlum. İkisinin yerini bilebilir. İkisinin aynı anda nasıl? O yani bu mali bir ibadet. Niyet olarak. Ha, olmaz. Bir yerine gidecek, bir de ötekinin yerine gidecek yani. Ayrı ayrı. Hem şoför mali hem şey oldu yani. Hayatında bir defa hac yapmış olan ve devamlı gitme durumu olan kişi bu gitmelerini birilerinin yerine teklif edebilir mi? Bak senin yerine gidelim, gidiyorum zaten filan gibi. Mesela gelen abi devamlı gidip duruyor. Yani gördüğünüz gibi ben fıkıh ne diyor bu konuda bilmiyorum. Biz hadisçiyiz ama biz burada özel koşullarda olduğunu görüyoruz yani. Bu koşulları birebir tutarsa daha iyi olur en azından. Buna benzetilerek çoğaltılacak şeylere bir şey diyemeyiz. Onlar kıyasla gelen gelişmeler. Ama bu koşulları tutsa iyi olur. Burada bakın özel bir koşul var. Deve üzerinde duramayan, üstelik baba var. O baba yerine bunu soran kız evladı var. Biraz aile içi kalıyor. Yani böyle bir bu işin ticarete döndüğü, hani ben biliyordum öyle insanlar. Yıllık her zaman gidiyorlardı. Hep birilerinin yerine parayla. Ne kadar bunun gibi olur değil onu bilemeyim yani. O ölme kişinin bir niyeti olması gerekiyor. Tabii hem de borç kadar yani. Yani hiç niyeti olmazsa işte orada da fakihler şey yapıyorlar yani. Hiç hac etmek ister miydi? Yok. Hiç o işler, o taraklarda bezi yoktu. Hayatı boyunca hep imkanı oldu ama hiçbir zaman niyet etmedi. Hatta biz söylerdik, duymazdı. Şimdi biz onun yerine hac edebilir miyiz? Yani işte durum ortada yani. Böyle kimseye etme demek de bir manası yok. Et dersin. Yani en azından hacca edecek kimseye onun niyeti açısından ona bir faydası olur. Ötekinin niyeti olmamışsa yani innemel a'malu binniyat. Ameller niyetler ile. Ondan büyük ihtimalle sevabı da olmaz. Hocam bazıları hanımını götürmüyormuş. Hac ediyor. Ertesi yılda hanımı için hac ediyor. Bunlar açık gözle. Şimdi bildiğim kadarıyla erkeğin hanımını hacca götürmek gibi yani hukuken bir sorumluluğu yok. Ama ahlaken efendime söyleyeyim adetler üzere veya hatır işi ne derseniz yani. Ama kocası gidiyor. Ha, hanımı da kendisi parası var gitmek istiyor, kocası ona eşlik etmiyorsa o ayrı bir sorun. Yani eşlik etmesinde şey var. Çünkü onun buna ihtiyacı var. Dolayısıyla eşlik etmesi icap eder. Ama derse ki kardeşinle git, ben gitmek istemiyorum, o da onun bileceği yok, bir şey. Yok, öyle değil. Çünkü kendisi gidiyor, hanımını kıskançlığından götürmüyor. Orada erkeklere dokunur diye. Kalabalık, kalabalık ya. Daha farklı bir şey bu yani. Biraz daha sıkıntılı, başka bir konu o yani. O kardeşiyle de göndermez öyle bir durumda. Hiç göndermez. Yani bir şey demek istemiyorum bu konuda. Çünkü elimizdeki değişik rivayetlerde değişik şeyler var. Yani mesela annelerimizin artık Kabe etrafı kalabalıklaştığında tenha vakitleri gözettiği falan. Böyle bu türden şeyler var yani. Böyle büsbütün de şey değil. Dolayısıyla ortam çok kalabalık, erkek içine giriyor diye bir erkek böyle bir çekince koyuyorsa ortaya, yani bu çekince tamamen yersizdir demiyorum ama çok da isabetli bir düşünce değil. Sonuçta bu hac farz bir ibadet
ve bir şekilde bu yani sıkıntı ya düşmeden yapılabilir. Çok böyle yüksek bir kıskançlık hassasiyeti göstermedikçe gerek yok nitekim buna. Dünya kadar insan bu ibadeti yerine getiriyor. O dönemde de yine karma bir şekildeydi. Allah'ın elçisinin başında bulunduğu o toplumda. Bugün farkı biraz daha kalabalık. E ne olur? Tenha vakitler seçilir. Madem hassasiyet yüksek, efendime söyleyeyim, daha geniş alanlar, üst katlar seçilir. Bunu gidermenin yolu var. Bence o şeyle de değildir belki de. Yani kıskançlık da değildir belki de. Şimdi yolculuk, kadın dediğin ayak bağı. Yani hele girecek, çıkışta bekleyeceksin onu. Yani büyük bir işkencedir o. Ben çocukluğum orada geçtiği için. Ama şimdi cep telefonları falan var. Belki daha kolaylaşmıştır. Bizim işimiz ucumuz babamı beklemekti. Yani daha küçükken annemleyken böyle. Çıkışta kapı önünde bekle ki gelsin. Ya da o bizi bekliyor. Yani bir şekilde bekleşiyorsunuz. Kayıp da olabiliyor hocam. Kayıplar. Bir kere annem kaybettik biz. Haremde sabahtan akşama kadar aradık. Ben de kız kardeşimi kaybettim. Yani hepsi siyahlı, çarşaflı kadını arıyorsunuz. Ya böyle hatırlıyorum o gün böyle akşama kadar aradık, sandım ki biz böyle kıyamete kadar buralarda arama dolama yapacağız. Öyle eziyet oldu yani. Sonra bir yerde bulduk, oturmuş nasıl olsa beni bulurlar diye öyle yani. Rahat. He, rahat. O daha rahat. Beni kaybettiler, bulamamışlar. Başkaları bulup beni alıp ciddiye getirdi. Yani tavaf esnasında beni kaybediyorlar. Arıyorlar, bulamıyorlar artık. Çaresiz ciddiye geri dönüyorlar. Beni vazgeçiyorlar. Vazgeçmiyorlar da yani bir çaresizlikle şey düşünüyorlar. Bizim gibi başka şeyden gelen, Cidde'de yine babamla aynı fabrikada çalışan ve hafta sonları şeye gelenler var. Her hafta rutin gidiyoruz. Sularımızı da dolduruyoruz, dönüyoruz. Bizim gibi olanlar var. Muhtemelen onlardan biri götürmüştür, bulmuştur diye bir varsayımla akşam olunca çekip gidiyorlar. Ben de akşam oldu, kimseyi bulamıyorum, öyle kaldım. Hamettin amcalar gördüler beni veya ben gördüm onları. Onlar beni aldılar. Onlar getirip teslim ettiler. Böyle şeyler oluyor yani. Hele bir kadın olunca buluşma oradalarda çok zor bir şey. Kayıplar oluyor falan. Erkek belki de bunu göze alamadığı için hani rahat bir haccedeyim diye kıskançlık bahanesiyle belki götürmemiş olabilir. Tedbirli davranıp önceden bir buluşmayı da tespit etmeden dediğimiz... Oralarda da hocam yine aksaklıklar olabiliyor yani. Bir şekilde buluşma yeri de olsa geliyorsunuz ya burayı anlamadı herhalde şurayı dediğiniz anda siz bir gidiyorsunuz o geliyor. Sonra sizden sonra da o bir karar değiştiriyor. Bitti. Bir daha birbirinize denkleşmeniz zor. Ben nice böyle yaşlı Türk anneleri, kadınları ağlarken ortalıkta. Kadın öyle ebediyen kayboldu zannediyor da. Ya ama o zor iş. Onu tutuyorsunuz. Kimlerdensin? Hangi şehirden geldin? Onlar soruyorsunuz. Hangi otelde kalır onlar? Bir günlük işe dönüşüyor bazen size yani. Onu götürüp yerine bulup tevdi etmek. Devam edelim efendim. Hocam ben şunu soracağım. Bir kişi haccını yapmış, kendi haccını yapmış. Hı hı. Ana babasının hac farz değil. Niye farz değil? Farz olmadan. Ha, fakirler onlar. Ha, fakir ölmüşler. Hiç farz olmamış onlara. Evet. Onun yerine hac edip de ben anamın babamın sevabını anama babama bağışlayacağım şeklinde. Öyle bağışlama işlerine girmeyelim de. Yani bu haccı annesi için yaptığını düşünse, böyle niyet etse yahut babası için niyet etse bu onlara bir şey sağlar mı gibi bir soru bu herhalde. Yani bildiğim kadarıyla fakihler umulur ki deyip umulur ki diyorlar. Nasıl olsa yapılabiliyor ya. Umulur ki inşallah. Çünkü onlar için farize değildi zaten. Burada bir hüsnü niyet var. Yapan kişi için de Allah Azze ve Celle'nin bu hüsnü niyetinden ötürü. Çünkü hel cezaul ihsani illel ihsan. Yani güzel davranışın karşılığı ancak güzelliktir. Allah Azze ve Celle umulur ki onlara da buradan. Hele onlar içlerinden geçirmiş idilerse, bazen bu bilinmez çünkü. Ya bizim hiç paramız olmadı gidelim ama içinden geçirmiştir.
Belki bizim çocuklar hani ileride imkanları olursa onlar giderler. Bakarsın belki bizim yerimize de yaparlar gibi. O bir iç geçirmişse belki Allah Azze ve Celle onun o şeyini tecelli ettiriyordur. Bilemezsiniz. Hayır, onlara farz değildi. Dolayısıyla da senin onların yerine yapmanın bir anlamı yok. Demek hiç şey durmuyor, şık durmuyor. Dolayısıyla inşallah oradan bir güzellik hasıl olur. Yoksa böyle ben yaptım, elime geçti bu sevap, şimdi bunu falancaya postalıyorum. Böyle bir süreç bilmiyoruz yani. Allah'ın elçisinin dilinden de böyle bir şey duymadık. Hani bir Fatiha'dan sonra bile böyle bir şey yapmadı. Okuduğumuz bu sevabı, hasıl olan sevabı filancaya gönderiyorum. Evvela Hazreti İbrahim aleyhissalatü vesselam diye böyle Hazreti Peygamber'in, onundan da önce çünkü mübarek Allah Azze ve Celle'nin övdüğü salih kimseler var. Efendim nebiler, rasuller var. Böyle bir kontak, böyle bir ilişki Allah'ın Resulü'nden görmedik. Sevap göndermeler falan. Dolayısıyla da bu bahsettiğiniz bağışlama ifadesine o yüzden şey ettim. O çekincemi ifade etmek istedim. Çünkü Allah'ın elçisinde görmediğimiz zaman yabancılıyoruz biz bir davranışı. Devam edelim efendim. Bâbu haccil mer'ati anir reculi. Kadının erkeğin yerine hac etmesi babı. 1756 nolu hadis. Haddesena Abdullah ibn Meslemete. Bize Abdullah bin Mesleme anlattı. An Malik'in, o da Malik'ten. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'tan. An Süleyman ibn Yesar'in, o da Süleyman bin Yesar'dan. An İbn Abbas'in radıyallahu anhuma, o da İbn Abbas'tan. Allah kendisinden de babasından da razı olsun. Kale dedi ki, كان الفضل رديف النبي صلى الله عليه وسلم. Fadl, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin redifinde, yani terkisindeydi. İmam Buhari hadisin en şumullu halini en sona bırakmış. Daha özet rivayetlerini önce verdi. Bir keresinde de olayı daha etraflıca anlatmış İbn Abbas. Muhtemelen Fadıl'dan anlatıyor bunu da. Fadıl'ın ismini her defasında vermiyor. Dikkat ederseniz bir seferinde verdi. İbn Abbas Fadıl'dan. Bu sahabe sahabeden yapmayı çok ender yapar. Vermezler adını. Onlarda bu gelenek yok. Yani onlar doğrudan olayı anlatırlar. Velev ki olayı kendisi görmemiş olsun. Bir başka sahabiden duymuş bile olsa. Mesela İbn Abbas muhatabına eğer annesi yerine hac edebileceği konusu açılmışsa, Allah'ın elçisine bir kadın gelip sormuştu. Annemin yerine yapabilirim diye veya babamın yerine. O da ona böyle cevap vermişti. Der, anlatır, gider o arada. Demez ben Fadıl'dan duydum veya olayı. Zaten bunu kim bilir hayatında ne kadar rivayet ediyor. Belki de çoğu zaman fetva biçiminde aktarıyor. Dolayısıyla da özetler, ilgili yerini verir. Sahabenin eli bu anlamda güçlüdür. Ve sahabiye kimse sen kendin mi doğrudan bunu duydun yoksa birilerinden mi duydun gibi bir yoklamada da çoğu zaman bulunmaz. Gelenek o dönemde henüz kimden duydun, nerede duydun gibi sorgulamalara ihtiyaç göstermemiştir. Güven toplumu kendi içerisinde güven. Hazreti Peygamber hayattayken de böyle paylaşıyorlardı birbirleriyle. Ve o gelenek Hazreti Peygamber vefat ettiği anından itibaren de sahabe arasında devam etti. Ama ne zaman ki tabi'in, gençler büyüdüler, onlar da Allah'ın Resulü dedi ki demeye başladılar. Sahabiler dediler ki ya bir saniye, siz görmediniz etmediniz. Siz dedi ki diyorsunuz da kimden duydunuz bunu? Biraz da o üst nesil, biraz da belki kuşak rekabeti oluştu yani. Bizim hakkımız var, biz deriz Allah'ın Resulü şöyle etti böyle. Çünkü biz dediklerimizi ya gördük ya da işte bizim gibi akranlarımızdan, o siz kalkıp da yani Allah'ın Resulü etti falan demeyin. Kimden duyduysanız bir sahabinin adını verine onları mecbur ettiler biraz. Bunun üstüne bir de şeyi ekleyin, toplum biraz gerildi. Siyasi çalkantılar oldu, hatta savaşlar oldu. Güven de epeyce bir azaldı. Dolayısıyla bu tabi'in nesli
sahabe içerisinde çoğalınca bir yandan da sahabeler eksiliyor tabi. Tam o aralarda bir yerde bu kimden duydun meselesi başladı. Bu isnadın, yani şu okuduğumuz senet zinciri var ya, bunu doğuran anaç roldeki bir şey bu soru. Kimden duydun, kimden duydun? Ve adını vermek zorunda kaldılar. Duydukları sahabilerin adlarını vermek zorunda kaldılar. Tabii süreç kapandı bu sefer. Yani artık bir şey söyleyeceksin, ha söylersem hangi sahabiden duydun diyecekler. E şimdi sahabinin adını verdin, hayattaysa gider sorarlar zaten. Hayatta değilse onun diğer etrafındaki öğrencileri, talebeleri, onlara sorarlar. Duymadık biz böyle bir şey dedikleri zaman kalırsın ortada. Bir kalırsın ortada, iki kalırsın ortada, üç kalınca mimlerler. Münker derler. Ondan sonra yalancıya kadar derler. Ondan sonra hiçbir işe yaramazsın. Dolayısıyla süreç kapandı. İsnat dediğimiz mekanizma Allah'ın elçisine yönelik bu iftiraları bu şekilde bir bariyerle ciddi bir önlemeye tabi tuttu. Ama sahabenin buradaki hala o güçlü şeyi duruyor. Yani sahabi aynı şeyi yaparsa Allah'ın Resulü'yle alakalı. Gerçi diğer sahabilerle otokontrol devam ediyor hala ama çok detay bir konuda olursa yakalayamazsınız. Ama hiç Allah'ın elçisine yakışmayacak, uymayacak, hiç ondan beklenmediği bir şeyi bir sahabi söylerse bu kez tepki diğer sahabilerden geliyor. Mesela bunlar çok ilginç örnekler yaşanmıştır. İbn Abbas diyor ki Allah'ı gördü Azze ve Celle. Bakıyorsunuz oradan Hazreti Ayşe diyor ki hayır diyor, yanlış söylüyor. Yanlış konuşuyor. Ben sordum kendisine diyor. Ayette geçen o gördüğü diye geçen şey Allah Azze ve Celle mi? Dedi ki hayır. Ben Cibril'i gördüm. Allah Azze ve Celle değil. İbn Abbas burada yanılıyor, yanlış değerlendiriyor diye veya başka konularda bakıyorsunuz diğer sahabiler. Biri demiş ki Allah'ın elçisi bağışlayın, ayakta bevletmiş. Hazreti Ayşe oradan feveran ediyor. Asla diyor. Asla diyor. Benim bildiğim Allah'ın Resulü ayakta bevletmez. Ben hiç görmedim. Kat'i. Zinhar böyle bir şey yapmaz. Bu da yine bir isnat mekanizmasıdır. Yani doğrudan o olaya tanık olmasa da tanıdığı insanın böyle bir şey yapmayacağına dair tanıdığı kadarıyla yaptığı itiraz da diğer sahabileri öyle ağzına geleni konuşmaktan men etmiştir. Ya ben Allah'ın elçisi için bunu diyeceğim ama yani yapayalnız ortada kalırım. Diğer sahabiler hayır biz hiç böyle bir şey Allah'ın elçisinde görmedik derlerse ne yapacağım? İşte bu tür durumlar da yaşanmış. Dolayısıyla o zinde bir toplum ve bunlar dini yaşamak üzere bir araya gelmiş bir toplum. Hani başka bir maksatla bir araya gelmişler de din de bu işin şeyi bahanesi değil. Muhacir ve ensardan oluşan bir toplum, muhacir dediğiniz yurtlarını bırakmış, sevgililerini bırakmış. Allah Azze ve Celle'nin ifadesiyle لِلْفُقَرَاءِ الْمُهَاجِر۪ينَ الَّذ۪ينَ اُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرْضُوَانَ. Allah'ın rızasını umarak hayatlarını değiştirmişler. Böyle insanlar bu dine hayatlarını, canlarını adamış, uğrunda da neticede nihai sonsuz bir akibete, nimete varmak için böyle bir şeye girmişler. Bunlar, düşünün ki siz dinde bir şeyler kurcalayacaksınız ve bunlar tepkisiz kalacaklar. Dini değiştirmeye gireceksiniz. Veya bunlar kalkıp Allah'ın elçisiyle alakalı olumsuz ihanet edecek, onun söylemediği şeyleri ona söyletecek. Beklemezsiniz yani. Burada da bir zinde din etrafında odaklanmış bir toplum var. Ensar diğer grubu bu toplumun. Onlarsa yerlerini, yurtlarını açmışlar. Onların da hayatları tamamen değişmiş. Onlar biat ederlerken İbn Abbas onlara siz ne yaptığınızı biliyor musunuz? Abbas amcası ne yaptığınızı biliyor musunuz? Bütün Araplar şimdi üzerinize çullanacak ve onu sizden isteyecekler. Canınız pahasına koruyabilecek misiniz? Önce siz öleceksiniz. Eğer o ölecekse sizden sonra ölecek. Bunu göze alabiliyor musunuz? Biatı böyle biatta bulundular. Ve dedikleri gibi de yaptılar. Bütün Araplarla savaştılar. Yani bütün Araplar birleşti. Ahzab üzerlerine geldi. Bunu göze aldılar. Böyle insanların dine bu kadar hayatlarını bu din ile her şeyleriyle değişmiş. Cenab-ı Hakk'ın buna tanık olduğu وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّعُ الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ
يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ Kendilerine hicret eden kimselere sevgiyle karşılık vermiş. Ne güzel, ne âlâ geliyorsunuz. وَلَا يَجِدُونَ فِي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا اُوتُوا Bu gelenlerin hiçbir biçimde yükünü içlerinde hissetmemişler. Hatta وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَسَاسًا Kendi sıkıntıları bile olsa onları tercih edecek düzeyde sevgiyle karşılamış. Bu iki ana damar, demiyorum ki münafık yok aralarında. Muhacirin içerisinde bile kadın için hicret etmiş olanlar olabilir. Allah'ın elçisi söylüyor. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا اُمْرَاتٌ İstisnaları konuşmuyoruz. Umumiyeti konuşuyoruz. Bu umumiyetin oluşturduğu bir toplumda siz Allah'ın elçisi hakkında, onların Allah'ın elçisinde hiç görmedikleri, hiç onun üzerine koyamayacakları bir şeyi aç ağzınıza alıp konuşamazsınız. Konuşursanız bu kez diğer ravi gibi onlar da tepkilerini ortaya koyarlar. Nitekim bunların örnekleri çoktur. O sebeple isnat dediğimiz bu mekanizma kapalı bir sistem oluşturmuştur. Ve müdahaleleri, manipülasyonları, girişimleri çok büyük bir oranda püskürtmüştür. Demiyorum hiç sızma olmadı, hiçbir biçimde müdahale olmadı. Olmuş olabilir. Ama büyük bir oranda güçlü bir koruma sağlamıştır. Allah'ın elçisinin uygulamaları, sözleri ve takrirleriyle ilgili rivayetler hususunda. Geldim şimdi tekrar hadise geri dönüyorum. İbn Abbas anlatıyor. Demin Fadıl'ın adını andı. Burada anmadı. Yine kendisi anlatıyor. Ama Fadlı bu kez olayın içerisinde anacak. Kale dedi ki Kenel Fadlu radifen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Fadl Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin terkisinde. Bu da hoşça bir şey böyle. Allah'ın Resulü arkasına alıyor. Terkisini alıyor. Beraber. Çok tatlı bir şey. Değiştiriyor sonra. Hadi senin sevdiği bir başkasını alıyor. Tabii bunlar tabii kendi kadar büyük adamı almaz. Hayvan sonuçta bir kapasitesi var. Biraz daha gençleri alıyor. Bisikletlerde var ya arka taraf. Oraya bir ebat küçük birini oturtursunuz. Fadıl bin Abbas Hazreti Peygamber'in terkisinde bir kadın geldi. Fecaat imra'atun min Khatama. Deminki kadın Khatam'dan bir kadın geldi. فَجَعَلَ الْفَضْلُ يَنْضُرُ اِلَيْهَا Fadıl kadına bakmaya başladı. Kadına bakıyor. وَتَنْضُرُ اِلَيْهِ Kadın da kendisini alamıyor. Kadın diyoruz ama yani bu yaşlı anlamında değil. Demek ki gençten bir bayan demek yani. Kız mesela. Allah'ın Resulü bakıyor ki bunlar birbirleriyle bakışıyorlar. Soru güya bana soru soruldu. Yani ben o cevabını veriyor. Soru da soruluyor ama yoğun olarak ikisi arasındaki bakışmayı Allah'ın Resulü seziyor, görüyor. Elektrik alıyor. Ne alıyorlar abi? Moda tabiriyle elektrik alıyor. Ha elektriği yakalamışlar doğru. Vatan duru ileyhi. O da ona bakıyor, o da ona bakıyor. Demek ki bunlar işi iyice bir artık kısa devreye dönüştürdüler. فَجَعَلَ النَّبِيُّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَصْرِفُ وَجْهَ الْفَضْلِ Ben buradan anlıyorum ki terkisinde dediği radif demek, eşlenik demek muhtemelen bu arkasına değil önüne oturtmuş. Evet. Çünkü onun bakışmasını yani ve bu hareketi de yüzüneyken yani önünde oturturken yapabilir. Ve bakışırlarken Fadl'ın tutup kafasını böyle çevirmiş. Yeter baktın hele şöyle çevirdi. Terki yanlarda da iki tane oluyor. Onlar olmuyor mu? Yok yanında. Heybeler var ya. Heybe o. Terki değil o. Terki değil. Bir sağda bir soluna aldı diye biraz. Sen motosikletlere benzettin şimdi. فَجَعَلَ النَّبِيُّ صَلَى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَصْرِفُ وَجْهَ الْفَضْلِ اِلَى الشِّقِّ الْآخَرِ O da onun yüzünü başka tarafa çeviriyormuş. Bu ceale ile verildiğine göre bir kerecik değil, sanki birkaç kez yaşanmış. Bir kere çevirmiş, sonra yine konuşurken Fadıl yine dönmüş, bakıyor. Yine kız da ona bakmıyor. Bir daha çevirmiş, hadi bakma yeter diye. Fekalet, kadının söylediği şunlar. اِنَّ فَرِيدَةَ اللّٰهِ اَدْرَكَتْ اَب۪ي شَيْخًا كَب۪يرًا Allah'ın farizası babama yaşlı bir adamken gelip yetişti.
Tabii bu bakışmanın altında Fadıl çok yakışıklı vesairenin ötesinde veda hacındayız. Allah'ın Resulü artık o devletin başında, o toplumun başında Allah'ın Resulü büyük bir şey kaynağı, cazibe kaynağı. Yani ve devlet sınırları yarımadayı taşmak üzere. Dolayısıyla yani devlet başkanının yanında siz gezerken diyelim bir hanımefendi gelip başkana bir şey soruyor. Siz de belli ki başkanın hele hele böyle atın çok yakınısınız, arabasındasınız. Bu atmosfer içerisinde düşünebilirsiniz konuyu. Bu dediğim cazibe Allah'ın Resulü'nün etrafındakilere yani yakın akrabasına falan oldu. Tabi bu zamandan başlayan ve sonrasında da uzayan yani Hazreti Peygamber vefatından sonra da mesela onun çocuklarına, torunlarına yoğun bir ilgi vardı. Bu sebeple çok sayıda evlilik yaptılar. Yani sayısı çok fazla. Böyle ben duyduğumda tekbir getirirsiniz yani. İş bu hayatı boyunca demek ki evlilik yapmış. İnsanlar Hazreti Peygamber'in sıhriyetiyle birleşsin diye kendi sıhriyetleri yani hısım olalım diye Türkçesiyle bu evliliğe taraf olmuşlar, heves etmişler. Çocuklarını, kızlarını buna yönlendirmişler. Ben de bunu anlayabiliyorum yani. Hoş bir şey bu. Dolayısıyla da böyle evlilikler meydana gelmiş. Buradaki bu ilgi alaka da yadsınacak bir şey değil. Bugün bile var olan bir şey. Yani bakıyorsunuz diyor ki işte biz falanca bakanın kızını talibiz. Veya işte falanca bakanın oğluyla bizim kız evlenecek. Adam bilmem neyinin neyinin neyi bizim de bilmem neyimizin neyimizin neyi işte falanca bakanın oğluyla evlendi. Ne demek istiyorsa bize yani böyle bir irtibatımız var demeye getiriyor herhalde. Bu yani insani bir şey. İnsanlar birbirleriyle bu alakalarını, bu şeylerini bir şekilde kendi kişiliklerinin bir parçası gibi sunmaya başlıyorlar. Hele bir de kişilik zafiyeti varsa büsbütün buna sığınmaya da başlayabilir. Sadece sunmaya değil, olabilir. Normal insanlarda Rab karşı bu sezile hissedilebiliyorken Allah'ın elçisine karşı yaşanması çok daha makul olur yani onlara nispetle. Çünkü burada ona karşı duyulan bir sevgi de bunu tetiklemiş olabilir. Allah Azze ve Celle bizi bu sevgiye zaten اَحَبَّ اِلَيْكُمْ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ Allah'tan ve Resulünden size daha sevimli ise diyor. Resul'e olan sevgimizi açıkça ifade ediyor. اَنَّبِيُّ اَوْلَى بِالْمُؤْمِن۪ينَ مِنْ اَنْفُسِهِمْ Nebi müminlere kendi canlarından daha evla, daha yakın, daha öncelikli demektir. Dir وَاَزْوَاجُهُ اُمَّهَاتُهُمْ Eşleri tek tek her biri ayrı ayrı annelerimizdir diye Cenab-ı Hak satır satır Kur'an ayetleriyle bunları tespit etmiş. İnanın bunlar hadisle gelseydi şu bağışlayın zındıkların hiçbiri kabul etmezlerdi bunları. Şimdi de bu ayetlere geldiklerinde padinaj yapmaları ondan kaynaklanıyor. Aşireler bile zannediyor hocam. Biz bu yerine kız alıp veriyor zaman zaman arada şey çıkmasın, yakamı bozun, akamı bozun. Tabii o da ayrı. Yani siyasi bile... Olabilir. Yani orada daha güzel niyetler de güdülmüş olabilir. Yani arada barış olsun, irtibat sürekli olsun. Çünkü kız alıp verince en azından onlar üzerinden bir irtibat olacak. İrtibat ne demektir? İrtibat güvenlik demektir. Karşılıklı birbirinden haberdar olmak demektir. Haberdar olmayan, birbirleriyle alakası olmayan topluluklar birbirlerine çok kolay hasım ve hale getirilebilir. Fitne çıkarılması daha kolay olur. O tür niyetler de varsa o başka yani olabilir. Onlar da olabilir. Hocam bir de emin olmamakla beraber buradaki hadisteki kahramanlar da galiba daha sonraki ay evleniyorlardı. Konu geçmişti Mehmet abi de. O kadarını ben bilmiyorum. Ben sadece bakıştıklarına tanık oldum. Sonra da evlendilerse eğer o da böyle yani güzel bir neticeyle hatimeyle. Yani. Şimdi bir başka arkadaş da evet hocam evleniyorlar hatta 10 yıl sonra da boşanıyorlar derse o da olabilir yani. Çünkü orada evlilik de talak da bizde olduğundan daha tabii süreçlerde işliyor. Daha insani, daha normal, daha tabu şeklinde değil yani. Önemli olan insanların saadeti diyorlar, mutluluğu diyorlar. Evet. Hocam
merak edip bakmış olamaz mı ya? Kadın ne soruyor? Biz bir şey demedik yani. Sadece baktığını, niçin baktığını falan bir söylemedik. Siz başka türlü anladınız herhalde. Biz de meraktan bakıyor zannediyoruz. Şimdi Hazreti Peygamber çeviriyorsa oradaki o elektriklenmeyi de fark ediyor. Muhtemelen hanımefendi tahmin ediyoruz ki dikkat çekecek kadar herhalde. Güzeldir. Fadıl da hazır Hazreti Peygamber'in telkisinde, o da ona muhtemelen bu bakışlarla birbirlerine ilk etapta beğenilerini ifade ediyor olabilirler. Devam edelim efendim. İnne faridatallahi, kadın diyor ki Allah'ın farizası, edreket abi şeyhan kebira, babam yaşlı bir adam iken gelip yetişti farz olduğu üzerine. La yathbutu ala rahilati, binek üzerinde kendisini sabitleyemiyor. Efahuccu anhu, onun yerine ben hac etsem diye sormuş. Kale, dedi ki naam, olur. Evet. Ve zâlike fi haccetil veda'i, ve bu veda haccında oldu. Geçen öğrencilerle hadislerin sayısını konuya dönüyoruz da, hadislerin diyorum, sahabilerin tahminen 100.000'e yakın, hatta 100.000'e aşkın da olabilir. Bu kadar bir kalabalık kitle var. Ama biz bunlardan böyle 10.000'e yakından şöyle ya da böyle haberdarız. Niye kalanlarından haberdarız? Değiliz. Ya bir izin olmazsa, yani bir şekilde bir yerde konu edilmezsen, bir hadisin rivayetinde geçmez isen, sonrakiler ne bilecek seni yani? Şimdi bu kızcağız da bir soru sormuş. Yani annesiyle alakalı. O tahmin ediyordu ki annemle ilgili bir soru soracağım veya babasıyla ilgili. Ama bilmiyor ki o hadiseyle nice böyle mecliste konu olacak. Yani burada ilim öğrenmenin fazileti, soru sormanın güzelliği, hem bu sorduğu soruyla sadece kendisi öğrenmedi, başkalarının da öğrenmesine bir vesile oldu. Hayır, yarın, öbürsü gün. Zaten o 200 yıl sonra dediğiniz yerdeyiz biz, daha gerisi. 14 asır sonra konuşuyoruz bunu. O dediğinizi yaşıyoruz zaten. Hele bir de arkadaşın dediği gibi bir de evliliğe dönüşmüşse, yani bir soruyla hayat bambaşka bir renk almış demektir yani. O iyi niyeti, babamın haccı ne olacak diye, o samimiyeti falan, bunların hepsi bu meselenin içerisinde olabilir. Sıradaki bab başlığımız bâb-u haccı sıbyâni. Sabilerin haccı babı. Küçük çocuklar hac eder mi? 1757. Ben küçükken senin haccın olmuyor diyorlardı. Ben de hep gıcık oluyordum buna. Çünkü bir sürü sıkıntısını çekiyorsunuz. Bütün, yani gerçi çoğu zaman babamın omuzlarındayım ama ben o insanlara yukarıdan bakmayı, o kalabalık insan seline yukarıdan bakma sahnelerini çok hafızamda taşıyorum. Böyle babamın başı bacaklarının arasında yerim sağlam. Hoca da evet. Ama sıcak, ter, ondan sonra yorgunluk, bir de bitmez tükenmez bir şey yani. Çocuksunuz, bir an önce gidelim, yiyelim, içelim yani. Hep aynı ortam, onların bir sıkıntısını biliyorum yani. Ama bilmediğim bir sebepten ötürü senin haccın, ablam diyordu ki olmuyor, senin haccın mı? Yani beni bir bakıma evde bırakmayalım, zarureten götürüyorlarmış gibi söylüyorlardı. Ben de bunu hiç sevmiyordum bunu. Şimdi bu halde babına geldik. Bakalım babda ne diyor diyeceğim ama vakit doldu. Kul kavli hada ve estağfirullah alazim li ve lekum ve lisairil mu'minin. Rabbena la tu'akhidna in nesina ve akhtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltahu alel ladina min qablina. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.